Iha tinan 1973 to'o tinan 1974, saudozu komesa tama ba iha servisu obrigatóriu segunda liña harii husi governu koloniál portugés, hodi apoiu Ezérsitu Militár Portugés, halo seguransa ba provínsia Timor Portugés, liuliu iha fronteira entre Timor Portugés ho Timor Indonézia, misaun ne'ebé atualmente Polísia Patrullamentu Fronteira hala'o. Iha tinan 1975, wainhira militár Indonézia invade Timor-Leste, saudozu envolve an iha Milísia Populár FALINTIL, ne'ebé organiza husi Diresaun da Luta Fretilin nian. Iha momentu ne'ebá, Kapitaun Lino nu'udar komandante ba Kompañia Kasadores númeru 14 Lautém, obriga saudozu atu kaer kilat hodi funu hasoru Fretilin iha Dili, maibé la konsege to'o kontragolpe mosu hasoru UDT. Depois de kontragolpe militár Indonézia hahú tama Dili ho Baucau, iha loron 3 fulan Fevereiru, tinan 1976, militár Indonézia okupa Vila Lospalos, saudozu hola parte iha Kompañia Kudafuik, kompañia FALINTIL ne'ebé koloka iha Konsellu Lautém, hodi rekua ba ai-laran hanesan soldadu baibain. Hafoin halai ba ai-laran nu'udar soldadu Forsas Armadas FALINTIL, iha fulan Agostu tinan 1976, saudozu mós tuir kursu Futurus Komandantes FALINTIL nian, ne'ebé organiza husi Komandu Setór Ponta Leste Lautém, saudozu Azil Fernandes no saudozu Adão Amaral nu'udar sira-nia instrutór. Depois de kursu ho Futurus Komandantes iha tinan 1976, saudozu asume kargu nu'udar komandante sesaun to'o tinan 1977. Iha tinan ida-ne'e duni, saudozu sai instrutór ba programa rekrutamentu joven sira, hodi reforsa efetivu FALINTIL nian iha setór Ponta Leste Lautém. Iha tinan 1977, saudozu Renan Selak tama ba Forsa Espesiál FALINTIL nian, ne'ebé hanaran Forsas de Intervensaun, sai hanesan komandante sesaun hamutuk ho saudozu komandante Azil Fernandes ho Frederico da Costa Bere Malailaka, to'o forsa setór muda ba Forsas de Intervensaun Kompañia F1 907, iha tinan 1978, saudozu nafatin hola parte iha Kompañia F1 907 nu'udar komandante pelotaun, ne'ebé destaka iha área Kakawem no halo kontrole ba Lospalos tomak, to'o inimigu hala'o operasaun serku no anikilamentu. Iha fulan Agostu tinan 1978, saudozu hamutuk ho populasaun evakua ba foho Matebian. Saudozu Faustino dos Santos Renan Selak nafatin asume kargu nu'udar komandante pelotaun iha Kompañia F1 907. Wainhira baze de apoiu rahun iha tinan 1978, iha nesesidade hodi reorganiza fali forsa sira iha Ponta Leste, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak nomeadu no sai nafatin ho ninia kargu nu'udar komandante pelotaun. Saudozu Faustino dos Santos hahú ho naran kódigu funu nian Mauloi, no iha tinan 1976 to'o tinan 1980, depois de reorganizasaun nasionál iha tinan 1981, saudozu muda fali nia naran kódigu Mauloi ba Renan Selak, naran ne'ebé hanesan hakerek ho raan to'o hakotu iis iha loron 10 fulan Setembru tinan 2020. Iha fulan Juñu tinan 1985, depois de trajédia Chaivacha, ne'ebé rezulta komandante Falo Chai ho komisáriu Mauvelis lakon vida, hamutuk ho komandante soldadus na'in 10 mate iha momentu ne'ebá. Tama komandu rejiaun kuaze anikiladu saudozu Faustino dos Santos Renan Selak, nomeadu sai adjuntu polítiku lansadu kolokadu iha Forsas Armadas no servisu iha Sekretariadu Komisáriu Polítiku Sekretáriu Rejiaun nian. Iha loron 10 fulan Outubru tinan 1989, saudozu sai hanesan adjuntu sekretáriu to'o tinan 1991. Husi tinan 1991 to'o tinan 1999, saudozu sai hanesan sekretáriu da Rejiaun 1 Ponta Leste. Durante asume kargu nu'udar sekretáriu rejiaun, saudozu konsege reorganiza populasaun no juventude sira, inklui harii zonas foun balun no liuhusi zona hirak ne'e, saudozu konsege akumula populasaun no juventude sira atu bele kontribui ba funu libertasaun to'o remata. Iha tinan 1999 to'o tinan 2001, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak sai hanesan segundu komandante Primeira Kompañia Rejiaun 1 Ponta Leste iha Aileu. Iha tinan 2001, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak sai husi akampamentu FALINTIL iha Aileu ba vida sivíl. Sai ba vida sivíl no moris nu'udar sidadaun baibain, maibé saudozu mós la haluha atu kontribui ba nasaun hodi luta liberta povu, depois de liberta pátria. Iha tinan 2006, saudozu hetan kondekorasaun Orden de Guerrilla. Iha tinan 2007 to'o tinan 2012, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak ho inisiativa hodi envolve an iha vida polítika no inisia harii partidu UNDERTIM hamutuk ho nia kompañeiru Cornélio Gama Eliseti. No ikus mai, saudozu sai hanesan vise-prezidente partidu UNDERTIM no sai deputadu Parlamentu Nasionál iha segunda lejizlatura. Iha loron 13 to'o loron 15 fulan Fevereiru tinan 2015, liuhusi Kongresu Konsellu Veteranus Munisípiu Lautém nomeia saudozu Faustino dos Santos Renan Selak sai nu'udar Prezidente Konsellu Jerál Veteranus Munisípiu Lautém. Iha tinan 2016, saudozu hetan fiar husi inan-aman hodi kaer knaar nu'udar Prezidente APP, Associação dos Pais e Professores, iha Eskola Sekundária Lere Anan Timur to'o hakotu iis. Iha loron 19 to'o loron 21 fulan Dezembru tinan 2019, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak nomeadu hodi asume kargu nu'udar Vise-Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, liuhusi Kongresu Nasionál Veteranus iha Dili. Iha loron 1 fulan Setembru tinan 2020, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak hetan moras atakasaun iha saudozu nia rezidénsia. No loron ne'e kedas, família sira lori ba Sentru Saúde Lospalos hodi transfere ba Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, durante loron sia. Iha loron 10 fulan Setembru tinan 2020, saudozu Faustino dos Santos Renan Selak hakotu nia viajen moris iha mundu ne'e iha oras tuku 11 liu minutu 30 iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha saudozu nia jornada moris, saudozu nunka nonook ba kualkér situasaun polítika rai-laran no hakilar nafatin ba buat ne'ebé la favorese ba povu nia moris no povu nia hakmatek. Saudozu husik hela nia feen Arminda Gonçalves, ki'ikoan ho oan-kiak na'in sia. Antes hala'o fúnebre, família sira sei hala'o uluk serimónia rituál iha saudozu nia knua Ira Ara Lospalos, hodi entrega hikas ba governu Timor-Leste, ho parade militár ka kruza armas husi komponente FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Iha serimónia fúnebre ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, herói sira nunka mate, maibé isin-lolon mak mate. Naran espíritu klamar la mate, tanba ne'e Renan sei moris. Jerasaun ba jerasaun sei la haluha ba buat hotu ne'ebé nia halo ba nasaun to'o ohin loron sai nasaun livre no independente. Nia kontribuisaun nasaun tomak la haluha. Herói sira nunka mate. Isin-lolon mak mate. Naran espíritu klamar la mate. Tanba ne'e Renan sei moris hotu. Jerasaun ba jerasaun sei la haluha nia. Ba buat hotu ne'ebé nia halo ba ita-nia nasaun. Para que ohin loron nasaun ida-ne'e sai livre no independente. Ninia kontribuisaun nasaun tomak la haluha. Terus Na'i Maromak atu fó fatin ba nia, kuandu hori fó halo. Husu nia atu kontinua tau matan ba nia kaben no oan sira, no maun-alin sira hotu. Tau matan mós nia maluk no veteranu sira hotu ne'ebé kaya iha ita-nia nasaun laran tomak. Para que hotu-hotu kontinua manati tuir nia hahalok ne'ebé di'ak, nia husik hela, nia husik hela. Istória Maun-Rema nian konfunde ho istória ita-nia nasaun. La hamutuk, terus hamutuk, moris hamutuk, hodi husik fatin ida ba ita hotu, timoroan hotu. Ita sente orgullu tebes ba kontribuisaun ne'ebé nia halo. No erói sira seluk halo ba ita-nia nasaun. Xefe Estadu Major Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Lere Nantimo hateten, Renan Selak nia lakon hanesan lakon biblioteka ida. Istória ne'ebé seidauk konta hotu maibé nia husik ona ita. Tanba ne'e ba sira ne'ebé moris mak sei hatutan no sei sai testemuñu ba istória ne'ebé nia husik hela. Renan Selak ninia lakon, ita hanesan lakon biblioteka ida. Istória ida ke seidauk konta hotu, maibé nia husik ona ita. Ita ne'ebé ke sei moris, ita mak sei hatutan, ita mak sei sai testemuñu ba istória ne'ebé ke husik hela ba ita. Ba maluk veteranu sira, ita-nia alin, ita-nia maun, ita-nia kompañeiru da luta, Renan Selak, ita la'o hamutuk iha dalan naruk ida tebetebes. Dalan ida ne'ebé ke difisil iha tinan naruk nia laran. Hakat maluk barak ninia isin mate. Maluk barak nia raan fakar nia leten, hanesan mós fakar ita-nia leten. Ba ita ne'ebé ke sei moris, ita bele dehan katak ita kontente. Tanba hanesan ohin ami-nia Primeiru-Ministru ko'alia dehan katak ita sorte. Depois de 20 anos, ita-nia maluk rihun ba rihun mate iha ita-nia kotuk, ita sei bele hakat ohin loron. Maibé ita husik ita rai tan problema seluk. Se uluk ita mate ai-laran karik, dehan katak mate-mate ona, tanba ha'u mesak de'it. Mas ohin loron ita forma tiha ita-nia uma-kain. Ita husik ita-nia feen faluk, ita-nia oan, oan-kiak. La hatene aban futuru mai, ita-nia governu, ita-nia estadu tau matan ba sira-ne'e ka lae. Kompromisus, promesa oioin bainhira ita-nia maluk veteranu ida mate. Sira iha oin dehan katak ami sei tau matan, ami sei haree sira-nia problema. Mas ita haree ohin loron ita-nia maluk, ita-nia kamarada sira ne'ebé ke ohin loron la hamutuk ita. Husi saudozu Ulak to'o nia soldadus, balu mak ohin loron la hamutuk ita. Nia feen oan ohin loron moris halerik, moris ho matan-been nafatin. Tanba de'it impase polítiku ne'ebé ke ohin loron ita atravesa daudaun. Ne'e mak ha'u nu'udar veteranu, i lori mós ha'u-nia maluk veteranu sira ne'ebé ke la iha lian, la iha forsa hato'o ba leten. Ita hotu-hotu ohin loron ita hatene katak Primeiru-Ministru mós veteranu 24 anos, Prezidente da Repúblika mós veteranu 24 anos. I balu dehan katak nusá mak sira labele rezolve problema. Ha'u hanoin katak sira na'in-rua iha preokupasaun, iha responsabilidade duni. Maibé ema sira ne'ebé ke servisu sira na'in-rua mak la fó laran ba ita-nia rai, ba ita-nia povu, liuliu ba veteranu sira. Maluk sira, kamarada veteranu sira, vijilánsia nafatin ba ema sira, kovarde sira, ema sira ne'ebé laran fo'er, laran susar ba ita. Dala ruma sira hein ita atu mate mou. Ita be ha'u bele dehan katak ita-nia maluk, ita-nia kamarada Renan Selak foin naran husik ita, dala ruma balu dehan ou mate, ida mate tan. Aban-bainrua ida sei tuir tan. Ne'e mak ema laran makerek sira-ne'e halo ne'e. Mas la buat ida, alin rena, ó bá ona mundu seluk, ó bá hamutuk ho ó-nia maluk sira ne'ebé ke ohin loron hamutuk ona ami ne'e. Ha'u husu ba imi atu bali ami nafatin, husik ami tau matan lai ba faluk oan ki'ik sira. Veteranu sira ne'ebé ke sei moris, sei moris. Husi, ho saúde, ho vida naruk lai ba ami. I haree tuir ami ne'ebé ke fakar imi-nia raan, soe imi-nia isin ba nasaun ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Ema ruma keta laran fo'er, laran makerek ba ita-nia rai ida-ne'e karik, ba ita-nia nasaun ida-ne'e karik. Imi mak tau matan, imi mak sai testemuña, imi mak sai sasin ba moris ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé reprezenta husi Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Francisco Maria de Vasconcelos hateten, iha loron 28 fulan Novembru tinan 2018, Prezidente kondekora saudozu Renan Selak ho grau aas Kolár Orden Timor-Leste, ho Dekretu Prezidente númeru 49/2018, Estadu sei tau matan nafatin ba família saudozu nian liuhusi pensaun sobrevivénsia no benefísiu ne'ebé de'it tuir lei haruka. Mensajen Prezidente Repúblika iha loron haluha saudozu Renan Selak iha Semitériu Espesiál Erói Pátria Lautém. Laran teridu mak ha'u hato'o mensajen ba serimónia haluha ita-nia saudozu, ha'u-nia kompañeiru brani ida, veteranu luta libertasaun nasionál, Faustino dos Santos, kódigu Renan Selak. Ohin ha'u dekreta ba dahuluk atu hakoi veteranu ida husi Lautém iha semitériu espesiál ida-ne'e, haloot ona restus mortais asuwa'in sira-nian, no nune'e bele deskansa hakmatek ho Lautém-oan sira ne'ebé mate mós ba ita hotu nia kauza nasionál. Ha'u hein katak iha tempu badak fatin ne'e sei hanaran Jardim dos Heróis da Pátria Lautém. Hafoin ita restaura independénsia, Estadu Timor-Leste halo lei atu fó onra no tau matan ba kombatente sira ne'ebé sei moris. Ba sira ne'ebé mate ona, Estadu buka ajuda faluk no oan-kiak sira. Biar nune'e, barak seidauk simu rekoñesimentu loloos husi Estadu. Saudozu Renan Selak, erói nasionál koñesidu ida, enkuantu moris, simu rekoñesimentu husi Estadu ho direitu hotu-hotu tuir lei haruka, nu'udar veteranus 24 anos. Dia 28 de novembro de 2018, ha'u kondekora saudozu Renan Selak ho grau aas Kolár Orden Timor-Leste, Dekretu Prezidente númeru 49/2018 ba oin. Reprezentante família Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk Descartes hateten, nu'udar maun husi saudozu Faustino dos Santos Renan Selak, ho laran hakraik, agradese wa'in ba prezensa, partisipasaun no kolaborasaun husi órgaun soberania Estadu, governu no instituisaun hotu-hotu ba sira-nia prezensa sai inspirasaun no motivasaun ba família ne'e. Nu'udar maun husi matebian Faustino dos Santos Renan Selak, ho laran hakraik, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba prezensa, ba partisipasaun, ba kolaborasaun husi órgãos de soberania do Estado, de governu, husi instituisoens hotu-hotu ne'ebé mak fó hodi ita selebra serimónia fúnebre ba matebian Faustino dos Santos Renan Selak nian. Ba ita-boot sira-nia prezensa sai inspirasaun, sai motivasaun ba ami família ne'ebé mak lakon alin, aman, maun Renan Selak iha ita hotu nia leet. Entretantu, remata serimónia fúnebre, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak entrega bandeira nasionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba saudozu nia oan-mane no oan-feto, no mós Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé reprezenta husi xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál Francisco Maria de Vasconcelos, entrega mós mensajen Prezidente Repúblika ba saudozu nia oan-mane Norberto dos Santos Norkiak.